Gördüğünüz gibi arkadaşlar dükkan aşırı kalabalık. Baya kalabalık. O yüzden mecbur pastayı şu bölümde yapacağım, dışarıda. Yani çok da dışarısı değil, şöyle yarısı kapalı. Dükkanın yan bölümü burası böyle. Burada yapacağım mecbur. Evet arkadaşlar, motor içini tertemiz yaptık. Beyin tesisat yapılacak. Bunlar iptal olacak inşallah. Bu ve şu parça hakkında güzel bir fikrim var. Onları da göstereceğim. Bunlara dediğim gibi polisaj yapacağım. Arabamızın pastası tamam. Menzarna 400 yaptım.
Gayet güzel oldu. Çok güzel oldu. Menzana 400 yaptım arkadaşlar. Bunun üzerine şimdi menzana 2500 geçeceğim. Çok daha iyi olacak inşallah. Devam edelim. Hare olarak da menzana 2500 kullanıyoruz. Bu şekilde. Şuraya hareyi geçtim. Silmedim daha. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aracı bitirdik. Şu kapı çıtılarını takıyoruz şimdi. Bunları takıyoruz. Bunlar da gayet güzel oluyor. Ellerime sağlık ya. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani? Maşallah çok güzel oldu. Her ışıkta, her ortamda değişik başka bir renk oluyor. Bagajı göstermeseydim iyiydi. Neyse, toplanacak, sıkıntı yok, toplanacak, yapılacak. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.